Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in a simkhawm ni, khat, nih, thum. Note na hih uh leh khuamial sung pan a lamdang khuavak sungah a hong sampa vangliatna hehpihna lakkhiat nadingun a hong teel mipawl, manna nuam a nei siampi pawl, mi siangtho pawl, Pasian in a uk a neih mipawlte na hi uh hi. I simkhiat kammal zangin Topan mimal khat sim a thakin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah en pak dih ni. Note pen a hong teel mite na hi uh hi. Nisimin ah kidong ding, na kim na pam in nang hong dong den hi. Satan in Jesu nang hong dong ngam ahih leh nang zong hong dong ding hi. Dong a cih ciangin a simmawh man hi lo a, a kihtak man, zo zo nawn lo, nial zo nawn lo, kheng zo nawn lo ahih mana a hihnate uh a dotna hi den hi. Nang kua na hiam cih hong dong ding hi. Pasian tapa taktak na hih leh a cih bangin zingsang simin ah hong kidong ding hi. Nang kua na hiam? Thu khat na zak simin, thu nuam lo khat na zak simin, na sungtawngah kidotna question, nang kua na hiam? Kidawng pah lianin Pasian teel mipa ka hi. Na sungah thudotna om simin dawng pahpah ding hi teh. Halleluiah. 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 Khaninte peuhmah pen amau mai-ah na kiniamkhiat leh a hai-a hong ngaihsun ding uh hi. Dawng pah setset ding hi teh. Bang dinga hong teel hiam hong ci leuleu leh Pasian hihna khempeuh a lak ding hong teel hi uh. Ci set ding. Halleluiah. Nangah hamphatna bang ahia leh hong ci ding hi. An na tantan, sawm a khat na piakpiak, khaici na tuhtuh, hahkat, hanciam, ihmu lo lianga hih zah na hahkat buangin a bang ahia nang a hamphatna? Nisimin ah na pualam mi panin dotna om den hi. David-te hun lai, Israel-te, Saul-te hun lai peka Goliath in a zingsim sunsim a to bangin tuni ciang dong thu-um mite, na sunglam mi uh, na pualam min zingsim sunsim hong to den hi. Hong ngap leh hong kuan. Nang lampi om kei, na nuntak theih nang om nawn kei, na khanto theih nang om kei, na sunmangte a mawkna hi. Nisimin hong to den uh hi. Phawk ding hi teh. Nang bang ahia nang a hamphatna hong cih leh thakhat thu in dawng pah lianin Pasian tawh kilawm hamphatna khempeuh ken ei a hi ci ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei Satan Martin Luther kiangah hong pai hi. Martin Luther aw, ci-in Martin Luther a sabuai panin ah, gen o, tan no, ci. A nungzang pah puak, laibu ip sagih dim, deihtaka sungsuk hi. En o, Pasian maipangah pa ka hi hi, mi siangtho midik pa ka hi hi, na cihcih pen hih laibu teng a banbanin sim o. Na ngah loh ding dan, na dik loh dan, na ginat loh dan mu o, ci lian hi ci. Martin Luther in zong tua teng khempeuh a banbanah a sim, a simsuk, a simsuk leh maipha a ngah nang om lo, dikna a ngah nang om lo, hoihna a ngah nang om lo. Ahi vive. A kampau a ngaihsut a gamtat ahi vive. Martin Luther zong tam pau ngam nawn lo. Aw, ahi vive hi mawk lo maw? Satan in ah, na thei hia? Tua teng pen Pasian tawh na kimuh ma a teng hi lai hi maw? Pasian tawh na kimuh khit cianga teng na sim nop lai leh hong la tong ei ci. Hon pi khat dena ip 7, tun ip 14. Sim. Martin Luther pau ngam nawn loh nading, Martin Luther kam a kek ngam nawn loh nading, zohtih sansan in ah thu gen hi ci. Martin Luther in ah a sim khempeuh ahi vive hi mawk. A ngaihsutna nangawn kiciamteh mawk a. Tua ciangin khukdin in ah, Topa, kei ahi ci hi ngam a te, a cih leh Kha Siangtho in John masa lian 1 a neu 7na sim in ci. Tua a sim ciangin a hihna manah thakhat thu in tungkik thei ahih manin tua laibu, mawhsakna laibu khempeuhte tungah John masa lian 1 neu 7na ci-in lai-at hi. Topa Jesu sisan in ka mawhna khempeuh sawpsiang ci-a a at leh Satan khuliangin lehtai hi. Nisimin nang hong mawhsakpa na kiangah pai den hi. Na nuntakna i ngimna bang hiam ci-in hong kidot ciangin lim lungkim takin Pasian nuihzawh nang hi ci ngiat ding hi. Nisimin ah kei ka nuntakna pen Pasian nuihzawh nang hi. Kei ka hihna khempeuh Pasian nuih nang hi ci-in thu mite in ah i nuntak ding ahi hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tunung nipi in Kha Siangtho in pawlpi tungah Pasian na hoih sep nang na hi hi ci-in hong hopih hi. Eite Pasian na hoih sep nang i hi hi. Mittawpa kua mawhna hanga mittaw hiam ci-in question tuamtuam a om laitakin Jesu in Pasian vangliatna Tapa tungtawnin a kilat nang hi. Pasian i hih theihna Tapa tungtawnin ama tungah kilat theih nang hi ci-in Pasian i kicinna tawh mittawpa i tangthu a kikhupletsak mah bangin eite Pasian i na hoih sep theihna khempeuh hong sepkhiat nang hi hang ci-in i ngaihsutna sungah i guan khit ciang tuni a ban zom ding hi hang. Pasian na hoih sepna i deihna bang a hiam cih leh Pasian hong kilakkhiat nang ahi hi. Ci sin vua le, Pasian hong kilakkhiat nang ahi hi. Halleluiah. Pasian kilakkhiat nang na hi hi. Pasian kilakkhiat nang ka hi hi. Pasian kilakkhiat nang ka hi hi. Pasian bangzah pil leitungin a muh nadingin kei tungah kilang ding hi. Pasian bangzah gualzo leitungin a muh nadingin kei tungah kilang ding hi. Pasian bangzah hau leitungin a muh nadingin kei tungah kilang ding hi. Pasian bangzah lungduai leitungin a muh nadingin kei tungah kilangkhia ding hi. Khut bengin Topa pahtawi pia siasia ni. Thu um mite, Jesu Gumpa le Topa sanga gum ngah Kha Siangtho na neih khit nak leh tuni step nihna i pai kik ding, Pasian kilakkhiat nang ka hi hi. Leitung in a Pasian mu nai lo uh a zong thei lo uh hi. Hi ta leh nang tungtawnin amau Pasian mu ding uh a thei ding uh hi. Halleluiah. Tu laitakin ah i vekpi in ah i theihsa Elon Musk, leitung in ah a thei lo om lo ahi ve. Elon Musk a thei lote pen kuate hiam cih leh a tawtate hi ci. Na kiangate na upi hong phawk lua in na kici vo. Tunung Yangon crusade ka bawl leh Sia David Kham in ah mipi mai-ah hong meihset in ah, "Siapa na thei uh hia?" ci. "Na thei lo teng khut lam sin vua," ci leh pawlkhat in khut lam ahih ciang, "No teng sangin a tawta zaw leitung om kei," ci mawk. Tua bel a maingap mahmah mi teng mah tungah a gen hi. Hih sanah Elon Musk i cih pen bangzah Pasian i pilna guan, bangzah amah cim, bangzah amah pil cih pen mite in amah thei kei ta leh bang tungtawna a manlakkhia ding a hiam cih leh, tunah ama khut tawh a bawl, amah a kilakkhiat nading, amah leitung mun khempeuh ah pai thei lo, pai pai man lo ahih takteh leitung mi khempeuh in ah amah a theih nadinga amah a kilakkhiat kul ahi ve. Tua a kilakkhiat nang a, a man tu-in ah, bang ei a, na tampi tak hong bawlkhia ta ci ding ahi ve. Hi na tua kong zonsak khat om ahi ve. Ia, hih pa pen i lumak sa ahi ve. Leitungah tu laitak leitung bupah mihau penpa, pil cihtak pil tun, tu laitaka leitungah a minthang mahmah le iPhone. Tunite pen a sawt lo a ke ding hi tai. Cik ciang Elon Musk hong bawl, Elon Musk in ah kei sungah pilna bangzah om hi cih a lahkhiat nanga leitung nang khut tungah hong tung ding, a sawt lo hong tung ding phone-te, PIG hiam, bang ai ta, pai maw, pi maw, ia, tua Tesla phone zong leitung tamzaw in theihna hi zong a man min tuam pia in ah, tua phone pen battery bei cih bang om ngei lo ding. Internet, wifi bei cih bang om ngei lo ding. Hi ta, a dang teng gen lai leng ka thunget ding mangngilh kha ding na te gen nawn lo ding. Aman amah bekbek in ah gam thupi khempeuh in zong a neih zawh loh juduh pen amah guakin nei. Tua juduh pana satellite tawh zom in ah, tu-in ah tua satellite neuneute teng pana hih tengah i gam sung nangawn hong tung ta. Tuni sang hua, Meitei gun kan phei leng, hua lamah i pawlpi mite, i innkuanpihte omna Pangsak lam, Zangtui lam, hua hei le i cihte in ah internet si dek mang dek a zang uh ai. Ei teng a pen pailak, hua cih le, cih leuleu kul. Amau pen non-stop. Tua pen hih tengah Starlink pen hua juduh pana a zopkhiat nai tengah a hawm kik uh Starlink ama ai ve. Hia taya kungah khatvei Sia Sen in gen ei ve. Ta huang kim a mi 150 bang tum ai muai ci. Line khat bekbek zang a, Starlink. Tun i gam, hia Kawlpi a om ven. Ken zong i biakinn a zat ding a ka hopih leh, na kikep zawh kei ding uh leh vai tuamtuam om inteh, cih takteh, tua hi leh mi tawh kinopmawh nang ahih leh lei o to ngei ci ziau. Starlink direct juduh tawh kizom hi ta. Kua mahmah in khak thei lo. Line tat cih bang om lo, battery bei cih bang om lo. Tu-in ah tua pen a thupi pen hi nai lo. Amau kiang pan hong pai ding tu-in ah mei khawng khau kizom ngeingai nawn lo ding. Na omna pan a password mek ziau, phak ziau. Na inn sungah pai, tang ta vo leh tang diamdiam dim. Tun mit au, mit leuleu. Seh thum suah seh khat bek, seh thum suah seh khat bek hong cheng ding. Tuate khempeuh tun leitungah kizang ta mawk hi. Tu-in ah galhiam ding a gelte uh zong ming khuakin ban zo lo hi. Amau pen zing ciang hun sungah a na nungta kholte uh hi ta hi. Tu laitakah piang nai lo, zing ciangah piang ding khempeuh tun amau zek cihtakah zek ta, a kiangah tute in ah tuate tel zo nai lo. Amau zing ciangah zikuat sung kizang ding tun zang ta. Tua pen kha gam zong hi nai lo. Tua ahih manin ah i gennop thu in ah bang hiam cih leh, Elon Musk bangzah pil cih a sawt lo a i khut suang tung dingte. Tua Europe ah crusade ka va bawl lai-in Tesla amau i mawtawte set pah nawn lo. Euro teng a val bang man ahi ve. I manlah mahmah ciangah i kapak mah in i hun zekaisak pen e. Pai phei, nung en, i bek nading en, i kapak et nading, tua teng a hun tam bei la, tuate kul nawn lo. Na mawtaw ua teng a khawl. Nang tuak ziau. Nusia lel. Amah le amah na kipak. Amah le amah na koih nopna munah amah om ding. Nang na zum pan a nong tuahsuk ciang, a nuai na tun liana na mawtaw in nang hong dawn theih nadinga, nang kei hong tuaktak kai, a nuai kong tun man nang na tung khol lo. Na kiang pana na ho ziau pen na mawtaw in thei ahih cianga nang hong dawn ding, hong pai lengleng ding. Tuate tun kizang ta. Hawl nawn lo a kam tawh thuhilh a, thumang ngeungeu mawtaw om ta. A hiang nang tu dong thumang zo nai lo. A kiangate hoping phawk lua ing ci. Ia, hihte khempeuh kua kilakna hiam cih leh, hih tengah Pasian in tua pilna a guat, Elon Musk bangza pil cih pen a company a pai leng. Tu la satellite te en leng, kuama khak thei nawn. Zing ciang hun sungah kha gam thu cih tadah, taksa gamah pilna tawh zong mi nungta man thei ahih leh, eite i nak nuntak thei kul lua hi. Kong hop sawn nop thu in ah, ei nang le kei pen Pasian kilakkhiat nangte hi. Halleluiah. Elon Musk bangza pil satellite et kul. Pasian bangza thupi nang en a mite in Pasian mu thei ta ding. Pasian bangza khangto nang en a mite in Pasian mu thei ta ding. Halleluiah. Pasian bangza lungduai nang en a mite in Pasian lungduaina mu ding. Eite peuhmah Pasian kilakkhiat nangte hihna thu tuni hun tom khat lakhawm leng a ut hi hang. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah Pasian i vangliatna, vangliat hehpihna lahkhiat nadingin eite kua Pasian teel, bang dinga hong teel, ama hihna a lakkhia dinga, amah hong kilakkhiat nadingin nang le kei pen a maimai lo. Tuni a gupna i ngah pen i sih cianga vantung tung mai tua ciang bek hi lo. Amah tawh i kimuh ma-a Pasian geelna tampi ei a ding nei khin. I kimuh lian ciang tua geelna teng a banban a tangtun nadinga second khat nangawn na hun manpha hi ve. Halleluiah. Minute khat nangawn na hun manpha hi ve. Nai khat sungah na tawlngak bekbek pen Pasian a dia thupi lua hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin kei pen Pasian kilakkhiatna hing cih a thei mite in ah a hun mawkzat ngei lo. Kawlgam sungah yosin minta, minta mite, a dangte theih hi lo. Kawlgam sunga TV phanta a en mun zaw deuh teng bek hi a theihte nangawn in ah a hun uh mawkzat nawn lo uh ahi ve. A paina, a ciahna, a hawhna khempeuh ah interview a om leh zong a kul lo ding thu gen nawn lo. Bang hang? Bangin amau control, bangin amaute kem zo, bangin amaute a bitsak, a paina khempeuh vua phit ta lua om ngei lo. Yosin shooting kizaih ding ahih leh puan tuamtuam nei bek uh a, shooting kizaih lo ding, khua sungah a mawk vak ding nangawn pen phit ta lua vak ngei ngiat lo. Bang hang? Mi tampi takin ko hong etteh hi. Mi tampi mittangten ko hong en hi, cih lungsim nei uh ahih cianga mi tampi takte in amau tungtawna a lak ding uh metna phattuamna a piak nopte uh ading amau a kigingkhol den. Minta, minta mite hi. Nang le kei pen leitungte ading bek hi lo, kha gam le mi siangtho a paisate nangawn nang le kei hong ettehte hi hang. Halleluiah. Na thupi lam kitel inla, na manphat lam tel inla, nang tungah Pasian in a lian mahmah geelna a neih lam zong tel ding hi teh. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Na ngah thupha bang hiam? Pasian tawh a kilawm hamphatna khempeuh ngah ding hi hang. Nei ding hi hang. Ahi zongin ah i mangngilh loh ding thu in ah, tua khempeuh i neihna, i ngimna bang ahi hiam? Lungkim taka Pasian a nuihzawh nang hi. Tuni ka khantohna pen Pasian nuihzawh nang ahi kul hi. Tunin ka siamna pen Pasian a nuihna ahi ding thupi hi. Hih pen mi siangthote in ah i mangngilh lo ding uh ding hi. Vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Note in Topa in hopih ciat ta hen. Hong teel a nasemnu, a nasempa na hi hi. Hih tengah i mangngilh loh ding thu khat om hi. Kei pen amah ka hihna thu. Hih tengah Topa in ah gen ei ve. Topa in ci a, kei pen amah ka hihna thu. Hih pen nakpi takin thupi hi. Bang hangin Pasian hih tengah kei pen amah cih kammal zang ahiam? Na nuntakna sungah, na lungngaihna sungah, na mang sungah thu kidotna hong om den ding hi. Na mawhna a maina bang ahi a? Amah ci pah ding hi teh. Halleluiah. Kua hi ta? Amah. I mawhmaina ei hoih man hi lo, amah hang. Na thupha sanna bang ahi a? Amah. Na maipha ngahna bang ahi a? Amah. Na cihtheihna bang hang ahi a? Amah. Na minthanna bang ahi a? Amah. Na mavanna bang ahi a? Amah. Na kamphatna bang ahi a? Amah. Na lawhcinna bang ahi a? Amah. Na na khempeuh amah ahi dingin Topa kibulh khin ta a, ama hoihna a lak ding, ama teci dingin amah nang hong teel khin ta hi. Pasian kibulh khin ta, ama dingin zong nang hong teel khin ta. Kei kua kei ah? Mi siangthote in ah Pasian i nuih nang masuan a, i nuntakna sungah i hu i san ding thupi hi. Pasian nuih nang mitsuanin i nuntak kei leh, na nasepna, na hunbeina, na zatna, na gamtatna, na bawlna khempeuh in khiatna nei ngei lo ding hi. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Pasian in a hun hunin a kilakkhiat nang mi le mun na zong den hi. Leitung mihingte lak pan Abraham na teelin, minam khempeuhte lakah Israelte na teel hi. Tua ma-in leitung bupah Topa Pasian in ah ama kingak nang le kilak nadingin Eden huan khat na bawl a, a kilakkhiat nadingin Adam na bawl ngei hi. Tuate khang khit ciangin minam khat na teel a, tua minamte lakah minamte piankhiat nading khat na na teel hi. Thukham hun ciangin Moses le thuciam singkuang na teelin, singlamteh hun ciangin Jesu a kilakkhiat nangin na teel hi. Tun hehpihna hun ciangin Kha Siangtho tawh kiciamteh mi siangtho eite hong teel hi. Thukham hunin Pasian tawh a kilawm gamtatna pha kingen a, hehpihna hun ciangin Pasian tawh a kilawm gamtatna eite hong pia hi. Pasian in a hun hunin a kilakkhiat nang a mun ding zong den ahih lam phawk in. Tua ahih manin kawlpi dungsukah Pasian in a kilakkhiat nang a zon ciang nang hong mu hi cin khansa in. Halleluiah. Kawlgam bupah Pasian hoihna a lak nadingin Topan mun a zonzon ciangin no innkuan mu hi cin khansa in. Lungdam ko thei ding hi teh. Tua ciangin na ngaihsutna a luah lo dingte in mun hong la lo thei pan ding hi. Nang le kei, nang le na khang Pasian i kilakkhiat nangte na hih manin, na hihna thu Topan ciamteh ta ahih manin ah, leitung le piansaknate in ah nang ngak cihtakin hong ngak lo hi. I vekin simkhawm ni. A kipiangsaknate in Pasian tate a kilat ding lamenin lawppha in a ngak uh hi. Kua in nang hong ngak? Pasian i piansaksa khempeuh in, ni le kha aksite, singkung lopate, ganhingte, nuntakna nei khempeuh Pasian in piang hen ci-a Topa piansak khempeuh in kua bek mah zahtak sawm, kua thu ngak sawm, kua bek mah lamen, nang bek mah hong lamen. Tua ahih manin kal na suan simin na sikna leitang bangzah lungdam ding. Na lawnkhak singkungte bangzah lungdam ding. Thupha ngah in na cih ding kal amau sun tawh zan tawh a ngak uh. Nang sanga Pasian piansakte in a lamet uh le a ngak uh kuamah om lo. Tua ahih manin nang pen leitung ninsak ding, khiatna malmel om lo a, a om maimai dinga Pasian nang hong teel hi lo. Leitung bupin nang hong ngak hi ci. Na inn pana nong pusuah ding aksite nangawnin nang hong encik uh hi. Hih thu phawk in. Tua thu na tel ciangin Joshua level ah na tungto dinga, ni aw, na khawl phot o. Hih tengah i do ding galte zo nai kha ngei. Hih tengah nasep ding khat cian lai ei, na na khawl o ci-in aksite cik ciang hopih thei ding na hiam cih leh nang hong ngaklah mahmahna thu na tel ciang hopih thei ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kha in ah nang hong lamen mahmah lam tel lecin kha na galbawl kei dinga, innkuan hopih in ah hong na ngak lai o lawm ci thei ding hi teh. Tua ahih manin leitung le a kipiangsaknate nang hong ngak. Kei ka lungtang sua tuate bek dim. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen leitung in ah piansaknate khempeuh kei hong ngaklah hi ci-a a tel den kei. Daniel, hih thu a tel mahmah lo. Pasian i hoihna le geelna le ngaihsutnate a annek a suaksak ngei lo. Babylon kumpipa i nasepna sungah milian tawh za tawh a na om pawlkhatte in ah humpi neklup dingin Daniel hong khiasuk uh hi. Daniel humpi kawk sung a tun ciangin humpite ne lo lua kisa in, wow, sir, teacher, master, good afternoon. Humpite nitak lamah khia uh ahih ciang good afternoon ci-in ah na na vaidawn mawk. Daniel in zong good afternoon. Topa'n thupha hong pia hen a cih leh humpi a gol penpen in amen. I makai ding khat hong tung ei, dai dikdekin om vo. I vai teng khawl phot vo. Ama makaihna mang ni ei ci-in ah ngak dimdem uh in a mai-ah khukdin dimdem uh in. Daniel in ah, Pa aw, a cih lian ciang humpi teng bok pah lian. Tu laitak thunget hun hi ci. Ka gen nop pen na tuntunna khuahunte bang hun ciang kilamdang ding. Nang pen kua kilakkhiatna ngang kiteel hiam cih na telna a thuk semsemna in ah na nuntakna sungah gah palhkhiasak ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mi siangthote in ah Pasian in ei hong ngakna thu mangngilh ken. Na huan sungah singkung lopate khempeuh in bil nei mit nei ahih lam phawk in. Sing le suangte in mit nei bil nei kam a neih lam zong mangngilh ken. Kam nei kei le Jesu in sing le suangte kiko ding hi ci lo ding hi. Tua ahih manin tuate in ah a ngak lo pen kumpipa ngak lai lo hi. Nang hong ngak lo hi. Amau a dia thupha a piang ding, a piangsak ding nang hong ngak lai. I khua sungah tapidaw lo tam vel lo hi a. Pasian mite om ngimem hi mawk hi ciang, i khua sunga i leite, i singkung lopaten bangzah hong ngak lah ding. Cik ciangin hih tengah, kei tungah, hih tui tungah leihawi hong kidawh tam maw cih khong ngak ding e. Na an buka a kisawm ngei lo na belte in ah ka Lai a Siangtho khut in kei cik ciangin hong zut tam maw? Nang ngaklah na hih lam mangngilh ken. Nang hong ngaklahte mitsuan inla, nang tungtawnah a kilakkhia nuampa kilangsak dingin ki-ap ding hi teh. I vekpi in a simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin i Topa Khazih Jesu sungah Pasian tawntung ngimna omsa bangin vantungah a om ukna le vangliatnate in pawlpi hangin a lamdang Pasian i lungpilna a theih nading ahi hi. I simgiat kammal zangin Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Nambat nihna ah ukna le vangliatna a neite in ah nang hong ngaklah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah tuate tungah amah a kilak nadingin nang bek mah hong teel ahih man ahi. Hih tengah Lai Siangtho sungah na na en unla, vantungah a om ukna le vangliatna a neite a cih ciang, Lucifer le a lawmte vangliatna le ukna a nei. Topa'n tuate, tua vangliatnate tu dong lakkhiatsak lo. Ahi zong nang hong zozo dinga vangliatna amaute tawh kiguan lo. Amau tungah a kikoihsa vangliatna, nang hong piak vangliatna in ah amaute i tungah om vangliatna khempeuh a uk zo dia Topa'n nang hong piak. Hih tengah te cih kammal a zat ciang, kha gam sungah vangliatna le ukna a nei group nih om a, Lucifer le a lawmteng, vantungmi Michael le a lawmteng, Pasian kianga sawltakte le Pasian a langdo sawltak khaninte ukna le vangliatna a nei tuak a Topa'n a bawl hi a, tuate khempeuh in ah nang hong ngaklah. Bang hang nang hong ngaklah hiam cih leh tawntung Pasian pilna ci hi ve. Pasian bangzah pil, Pasian bangzah vanglian, Pasian bangzah minthang, Pasian bangzah lungduai, Pasian bangzah lungsim siangtho, Pasian bangzah thupi cihte a tel nading vua Pasian in pawlpi a cih takte i tengah Kawl lai sungah a tindo a phih pawlpi tungtawn bekin, hih tengah pawlpi a cih cianga hih biakinn pen ahi lo. Jesu Gumpa le Topa na san ciang Pasian ta na suak a, ama mi na hihna hong ciaptehna Kha Siangtho na sungah hong guang hi. Gupna a ngah mi khempeuh pawlpi ahi hi. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Tua a kimu thei lo pawlpi tampi takte in ah kigawmkhawm a, Pasian na a sepkhopna, lungsim kikhat a, hakkol khat a puakkhopna, ngimna khat kibang a Pasian a biakkhopna uh a kilawng thei biakinn pen a kimu thei pawlpi kici bek a, mimal khat sim a kimu thei lo pawlpi ahi hi. Topa Pasian pen a pawlpi tungtawn bekin a kilang hi. Nang tungtawn beka Topa Pasian kilang, pawlpi tungtawn beka Topa in thu gen ta ahih cianga vantung mite hi ta leh khanin khagilote in Pasian hihna direct a theih khuan nei nawn lo. Tua hanga nang tungtawn beka amau thei. Lai Siangtho lui sungah i vekin simkhawm ni. Amah in bang hangin na kiangah hong pai ka hi hiam cih na thei hiam? Thuman laibu sungah a kigelh thute a lak dingin a hong pai ka hi hi. Tu-in ciah kik in, Persia gam a cing vantungmi tawh a kido ding hi. Tua khit ciangin Greek gam a cing vantungmi a hong kilang ding hi. Michael lo ngal, kei a hong huh ding kuamah a om kei hi. Kha gam sungah, kha galdona ah, kha gam sungah a ukte pen vantung mite khempeuh in zong zo zo lo hi ci. Michael bekin zo hi ci. I san ah i Lai Siangtho pen i lungngaih tak ciangin en voi tengah Persia gam a cing vantungmi tawh ka va kido ding hi. Lai Siangtho sungah Persia i cih pen tu laitak Israel-te tawh kidodo, Iran-te ahi ve. Lai Siangtho sungah Babylon i cihcih pen tu laitakah Iraq te ahi ve. Hih kha gam sungah Pasian in a gelsa, laibu sungah Topa in ah kuama theih lo a gel, a sabuai tunga a gel a piang ding khempeuh Topa in na gelkhol diudeu a, tua a gelkholh diudeute a gel khit tak ciang leitungah a piang thei pan. Tua leitungah a pian nangin zong a pian ma-a Topa in ah vana a gelsa teng kua kiang hilh masa hiam cih leh vantung mite kiang hilh masa. Tua vantung mite in ah thei masa. Tua khit takteh Pasian in a theihsak nop tanglai mi siangthote in ah a nihna thei pan. Ahi zongin ah Jesu hong tuaksuk a, singlamteh tungah mawhnei eite tangin a sisan bua-in Kha Siangtho hong piak ni a kipan Topa Pasian in dan le ngeina khempeuh laihkhia a, nidangah vantung mite in a theih masak thusim khempeuh vantung mite gen nawn lo. Bang hiam cih leh Jesu in ah a si tawh hong lei nang le kei pen vantung mite sanga thupi zaw, manpha zaw. Van mite si tawh kilei lo. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. I pa i neih le lamte a ta a om laisiah behten ngahkhuan om lo. Pa i tapa in a si, pa i sisan in ah, a tapa in ah a pa i neihsa teng a man a luah kul. Pasian i gam khempeuh vantung mite in luahkhuan nei nawn lo. Pasian i sisan pana a DNA tawh a piang eite bekin Pasian gam luah thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu-in ah tanglai in ah Pasian i gel thusimte van mite in thei masa, tua khitteh mi siangthote in thei kha pan. Tu-in ahih leh Hebrew lian 1 neu 14na ah vantung mite pen a kimu thei lo, a om takpi, gupna a ngah Pasian mite a kem dinga sawltak nasemte hi a ci ta. Tu-in ah vantung mite ei mai-ah thutheih khuan ngah nawn lo. Ei mai-ah thuneih khuan ngah nawn lo. Pasian gel, laibu sungah Topa in a gel thusim khempeuh Kha Siangtho tungtawn a en thei masa. En i theih khit takteh vantung mite in theih khuan ngah pan ahih manin ah, nidangin ah Daniel in antangin thu a nget leh Pasian thusimte vantung mite tungtawn a kihilh bek a, tu-in ah mi siangthote in Pasian thusim tel nuam a, Pasian tawh hun a lak nak leh Topa Pasian in direct a sabuai tungah lungtang sungah gelna teng direct a hilh a, tua nu tua pa tungtawn a vantung mite le dawi gilote in theih khuan nei pan hi ci. Topa in hopih ciat ta hen. Tua pen hih Lai Siangtho sungah tua thu a gen ahi ve. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Pawlpi hangin a lamdang Pasian lungpilnate a theih nadingun ci ta. Nang na theih loin dawite in ah thupiang dingte theih khuan nei lo. Nang na tel lo a vantung mite in thupiang dingte tel khuan nei lo. Tua ahih manin Pasian thusim pawlpi na theih kul. Pawlpi na theih khit cianga tuate a tangtung nadinga hong huh ding vantung mite in theih pan ding. Mimal khat sim, Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Vantung mite in ah, Topa aw, ko zong na thusimte theih nuam lua ung ci-in an ni tul a tan hang Topa in hilh lo ding. Ahi zong nang kiniamkhiatin, Topa aw, ko a dinga na gel na thuthukte hong hilh in ci-in ni thum an tang lecin Topa nang hilh pah ding. Vantung mite ni tul an a tan hang hilh lo ding. Jeremiah 33 neu 3na, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, a kihimcip thusim liante kong hilh ding hi, na sap leh. Tua ahih manin ei mi thu um mite bangzah thupi. Nang tungtawnin Pasian i tutdan koi bang vantung mite in thei lo. Tu laitaka vantung mite pen, en vo hia, vantung mite pen Pasian tawh a omkhawm hi lo ahi maw. Lai Siangtho i et takteh vantung mite i khawlkhopna i a tungah bongdaw a kici. Vangliatna sungah Pasian om hi ci. Tua ahih man vantung mite in Pasian tel zo nawn lo. Topa'n thu a piak leh tua bek a sem thei. Tua ahih man Pasian lungsim bang om, Pasian in bang geel, Pasian bang sep sawm, Pasian in bang hih sawm cih peuhmah nidanga vantung mite in theih bang a thei nawn lo. Kua bekin thei? Pawlpi ahi nang bekin theih khuan nei ta. Halleluiah. Ei bekin thei ding. En i gen tak ciangah a za, khaninte hi ta leh, vantung mite in hi ta leh nasep khuan a ngah bek. Tua ahih mana tan 10 a ong peuhmah kumpi sep khuan ngah thei. Ahi zong tan 10 kah lote in kumpi sep nadingin tua amau lampi nei lo. Tan 10 a kah khat in kumpi sep nadinga lampi nei cianga, tan 10 kah ngei lo khat sanga a hanciam zawk ding pen amau vuattei ai ve, sawl kul lo ai ve. Vantung mite in ni 1000 a na tang zonga Pasian thusim hilh lo ding. Nang ni khat lunggulh taktakin na ci le na sa nialin ah Pasian dangtak mahmahna tawh Pasian mai zong lecin aman nang hong hilh ding. Halleluiah. Tua ahih manin Topa pen a pawlpi tungtawna a kilakkhia hi ta hi. Nang pen hih lam dungsuk, Kawlgam suk, leitunga mite maimai ciang i lamet le ngaklah hi lo cina, kha gam sungate nangawn i ngaklah mahmah na hi hi. Halleluiah. Tua hi takte kei pulpit tunga kong om le ina ka om kilamdang lo pi. Hotel a kei guak om leng zong kilamdang lo. Bang hang? Kei hong encikte a dia kilamdang lo pi. Ei pen Pasian nuih nang a nungtate. Halleluiah. Na kiangate aw pio, mi khat i lungdam nang zong ngei ken ci aw. Pasian nuih nang bek zong in ci aw. I vekin khut beng ziahziah in Topa pahtawina pia ziahziah ni, praising. Mimal khat sim Topa na hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ya. Mangngilh ken, mangngilh ken. Hih thu limtakin sam uh pian ding hi uh teh, mi siangthote. A sun a zanin pian un. Na launa bei ding hi. A thumna ah i vekin simkhawm ni. Amah in Sinai panin Topa hong pai a, Seir panin amaute tungah suakkhia in, Paran vum panin a tangkhia hi. Amah leitaw lam panin ama mualdawnah a mi siangtho tampi tawh hong ton hi. Ya. Moses in ah i Pa kiang a zuat ding taktak ciangin Sinai mualah Pasian tawh a kihona thu gen pan hi. Paikhiatna a lian 20na a Pasian tawh a kimuhna uh pen Paikhiatna, gamlak vakna, Paikhiatna, gamlak vakna, Siampi Laibu, tua teng khempeuh kum tampi tak a kantan khit ciang Pasian kiang a zuat taktak ding petpet takte hih thusim gen pan hi. Moses le i Pa Sinai mual a kimuh lai-in ah van panah Pasian thak a thu a, a singgah kia bangah hong kiasuk hi peuhmah lo hi. Pasian in zawi nei hi ci. Topa pen hong pai a, Seir panin amau tungah hong suakkhia hi ci. Paran mual lam hong tawn a ci. Moses in ah bangzah a Pasian tawh kitel ciat hiam cih leh Pasian gimnam za mawk ahi ve. Mi siangthote, thu um mite in ah Topa Jesu a paina khempeuh ah mi dam khin lo. Amah lawng khempeuh dam tuan lo. Ahi zongin dam in ci nai kei ta leh a na lawng pawlkhat dam. Bang kilamdang hiam cih leh Topa sunga om gimnam a telte le a tel lote kilamdang ahi. Pasian kammal a kipulak ciang, la khat a kisak ciang, a lamal bek na zak leh tua lamal i power in na sungah mun la ngei lo. Pasian kammal a kipulak ciang, a kigen aw bek na zak a, tua kammal i gimnam na tel kei leh na sungah mun hong la lo diam a. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian hong pai lai-a Paran mual tawn a hong pai in ah ci diudeu ahi ve. Pasian khekhap, Pasian i a khe mai koi lam nga cih nangawn a vek a tel ahi ve aman. Hong pai ciangin Pasian bek hong pai lo a, mi siangtho tampite ci, Kawl Lai Siangtho sung le version dangte 10,000 tampite tawh Pasian hong pai hi ci. Topa pen Moses tawh kimu a hong pai lai-in ah, Topa in ah kha gam Sinai ah tuahsuk ahih cianga kha gam sungah a tungsa tanglai a mi siangtho khempeuh amau omna ne pen kituah ahih cianga, hih biakinn pen mun khat ah tuah leng ei teng zong tua biakinn kituahna munah i om ding mah banga, Pasian in ah kha gam Sinai ah hong tuah takteh kha gam sungah mi siangtho khempeuh zong tua teng hong tung hi ci. Hih tengah i mangngilh loh ding pen Pasian nang kiangah hong hawh nak leh Pasian bek na kiangah hong pai loin kha gam bup zong nang kiang tung hi ci ahi ve. Moses le Pasian a kiho ciang Pasian le Moses bekin za loin mi siangtho 10,000 tampi takte in ngai in ah, a nuai a simsuk leng leilakah bok liplep uh hi ci. Bang hang? Pasian kiangah om Pasian a mute in ah Pasian zahtak lua a, Pasian in thupi taka a ngaihsut Moses zong zahtak mahmah uh hi ci. Topa in hopih ciat ta hen. Tuna hih tungtawnin i lungngaih ding thu khat a nuai-ah na na simsuk suak leucin bang mu ding i hiam cih leh, Topa Pasian in Jacob adingin thukham khat pia a ci. Tua pen Jacob-te suanin zang hi ci. Ahi zongin Israel adingin ahih leh Pasian in amaute sung kumpi sem hi ci. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jacob cih pen min lui hi a, Jacob i suan i cih pen tua Israel khempeuh a gen hi a, amau ading kipiak pen thukham khat pia, thukham nam 10. Tua ni a piak. Ahi zong Israel cih takteh Israel cih khiatna pen ပဋိညာဉ်, covenant, ပဋိညာဉ် min ahi ve, thuciamna min ahi ve. Tua ahih manin ah Galati a lian 3 neu 14na ah, note Jesu tawh na kipawl ni uh a kipanin thuciam mi na suak uh a, Abraham suan na suak uh hi. Abraham tungah kiciam thupha khempeuh tawh na kisai uh hi. Thuciam mi i suahna pen Jesu i sisan hang. Thuciam mi i suah nak leh New Israel kici. Hih tengah Jacob suante le Israel suan cih nih a na khen ciang, Israel a cih takteh Pasian in kumpi a sepna, thuciam mi ahi eite sungah na om omna munah Topa Pasian in kumpi semin aman mun la ahih nak leh Pasian i ukna hong tuahna munah mi siangtho simzawh lohte nisim na kiangah om hi cih na telna ngai ve. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in kei hih thu hong hilh a kipan nitak a cell makai teng, i pawlpi sungah cell makai pen mi 100 kim pha hi ve. Pongman a hong pai pen mi sagih. Mi Kawlgam bup cell makai khempeuh ka mai-a tu banga thu hilh bek hi lo. Tua Kawlgam bup a cell makai khempeuhte sanga a tamzaw, ka thugen a telzaw ding, tua thu i vangliatna le manphatna za ah za a thei mi siangthote in ah ka kimah tu zihziah a, leilakah bok liplep a, zong khuadak ngam lo a, ka thugen a man dong tang vet lo a ngai hi cih Kha Siangtho in hong gen a kipan tun no teng kiangah thu kong gen ciang zong amaute zak dingah thu a gengen ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin inn ah ka om, kei guak ka om leh zong ka kiangah mi siangthote ka mai-ah kei nak dan en, kei mithah dan en a, a om hi mawk in ah. I nisim nuntakna pen bang khat, oh khat, khan khat i hong sel ding hi lo hi. Eite kuama sel theih loh a, mite i ngaklah le ettehte hi hang. Khut bengin Topa pahtawi pen siasia ni. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Teci na pan ciang, Khazih adingin thuman a na cih tak ciang, Topa dingah gim na thuak ciang, Pasian adingin vai khat peuhpeuh na sep ciang, na mangngilh lo ding. Na kim na pam a mi om na muhte sang, na thugen a zaza a ngaingai teng sang a tamzaw, a manphatna a telzawte in ah nang hong ngaklah uh cih phawk ding. Bang hang nang hong ngaklah? Pasian in tuate kiangah hih hun nunungah lenggah bangzah khum zaw cih a lah nadingah nang le kei pen Pasian teel hi mawk hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut beng lai ding ei, Topa pahtawina pia siasia ni. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Mi siangthote aw, Sunday school siasiate, department makaite, cell makaite, Topa min tawh na khat peuhpeuh na sep ciang, na mai-a teng bekin nang hong en hi lo. Hih tengah i khuamte, hih tengah i songte, hih tengah kimu thei khempeuh in thaman a om ni ciang na kiangah teci pang ding uh hi ci-in Lai Siangtho in gen siset hi. Vantung mite le khaninte nangawn in ah nang limtakah hong en hi. Tuni-in mi siangthote tawh kong gen, ka thugen pen ka nuntakna sungah amau a muhsa uh hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nang peuhmah mi khat le nih et hi het lo hi teh. Nuntakna nei khempeuh, a nihna kha gam sungah om khempeuh, a thumna a paisa, tu laitak i Pa kiangah tung khinte in ah lenggah tui thak ahi eite nuntakna sungah na lamdang, a lamdang zaw, a thupi zawte Topa in a lahkhiat theihna a kilat nadinga nang le kei Topa in hong piakte ahih manin ngaklah cihtakah hong ngaklah uh hi. Bangzah nang thupi? Tua ahih manin mi thupi mahmah ka hi. Mi thupi khat in mi thupi khat i ngaihsut loh ding ngaihsun ngei ken. Halleluiah. Halleluiah. I vekin khatvei simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa hangin nakpitakin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh zipipa puan hoih tawh kizem a, mothaknu a suang manphate tawh a zep mah bangin amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin, thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Monu bangza kizem cih pen mopa i hihna a kilat nang hi. Tuni zum na kah ciangin na kizepna in ah na zum uh i thupitna a lak hi. A zenzen in ah Pasian mai i pai ciangin ah, dik ka sak khat hong gen ning. Amah lungsim siangtho mahmah hi teh, kum 3 sette a ka va pai ciangah ka muhkhiat i sanggam Mizote pen a pualam ah khuasung khawngah amau phiat dalua bel om uh ai ve. Ahi zong biakinn pai ding ahi naknak leh a pualam a tawh kibang lo om hamtang uh ai ve. Hih pen a kidemna uh ahi tam maw ci-a kum 3 kei mahmah in ah study bawl kei ve. Hih peuhmah lo. Kei Pasian tawh kimu dinga pai ka hih cianga Pasian tawh a kilawm dingin ka om kul hi ci mawk uh ahi ve. Halleluiah. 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 Worship te in ah la khat i sak ding pen ei sangah vantung mite siam zaw ven. Music ei sangah siam zaw ven. Ahi zonga bang hanga a hi thei pen dinga hun tampi tak pia, limtaka rehearsal bawl a taih a, i taih kawmkawma bang hanga kap lianga ki-ap i hiam? Na kighinna pen na kimuhpih ding pa na muhna le na telna a kilah nang hi zaw hi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Na khat peuhpeuh phiat dalua bawl ngei lo i cihte pen thupi ahi ve. Bang hanga monu pen Kham hoih pen, suang manpha hoih pen tawh kizem a hiam cih leh ama neihsa hi lo. Mopa in ah amah a kilakkhiatna ahih ciangin mopa in neih zahzah tawh monu a zem ahi ve. Amah tawh kisai ding nu ahih manin ama hih theihna khempeuh monu tungah a khuh ahi ve. Tua mah bangin nang le kei pen Pasian i bangzah thupitna khempeuh a kilah nang leitung in a muh nadinga nang le kei Topan hong zepte i hih manin, monu puan a kisilhsak laitakin, kei ta kituak kei se ci mawk leh, a maban nang na zom inla, monu kizepna pen mopa kilakkhiatna hi. Nang pen Topa kilakkhiat nang na hi hi. Nisim i puansilh, i annek, i tuidawn, i biakinn pai, i sang pai, i zi pai, inn i tun cianga om a bang hih masa, i thawh cianga bang sem masa, na lifestyle khempeuh Pasian a kilakkhiatna. Topa i program nang sungah leitung mite le kha gam sungah tenah a muh uh ciang, aw, Topan hih gel ahi ve, aw, tuni Topan tua gen ahi ve, amau direct ah nang hong muh sima thu tawm ding uh ahih manin, nakpi takin a thupi khat, mopa bangzah hau cih pen monu tungah kilangsak ahi. Tunung India i sanggamte nupa khat pre-wedding ni bangzah a bawl? Ni 7 tak bawl. Million tampi tak beh a taktak hi nai lo, pre lai. Monu tua zah hau hi zenzen lo. Mopa bangzah hau hiam cih ama hihna a lah nadinga a itna a na sang monu tungah sun cihtaka kisungkhia hi zen. Nang le kei pen tua bang liana sunkhiat dingte hi a. Ni ngaihsutna sungah Pasian nang tungtawnin kilak nuam den hi. Halleluiah. Na veng na pamte i lungtang ngaihsutna, thudang khat a ngaihsut ciang zong hih thu phawk ding hi teh. Kei pen kei le kei a kilak ding hi lo a, Jesu i thupitna a lak dinga hong teel ka hih manin, tunin Topan bang pau dingin hong deih hiam? Nisim Topa Pasian hoihna kilakkhiasak ding hi teh. Halleluiah. Pasian hong kilak ciangin, Pasian pen a piang thei nai lo, a piang thei lo nate, ci sin vua, a pian theih loh laitak mahin a piangsak thei pa hi. Khat vei lai, Pasian pen a piang thei lo nate a pian theih loh hun laitak mahin a piangsak thei pa hi. Khat vei lai. Pasian hong kilak ciang ama dan tua bang hi. Ama dan tua bang. Mihing dan ahih leh bel ngaihsun dingin ah, ngaihsunsun ding gawm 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 gawm. Hi thei, hi thei. A hih theih dinga i muh ciang hi thei ding hi i cih pat pen Pasian tua sungah a gamtat ding toi lua hi. Pasian pen a piang thei lo nate a pian theih loh hun laitak mahin a piangsak pa ahih manin, nang tungah tua bang hun laitak mahin a hihna hong lakkhia ding hi. Tua ahih manin nang pen piang ngei kantan mipa na suak ding hi. Halleluiah. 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 Khut bengin khatvei Topa pahtawi leng ut siang e, praise. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tununga Delhi pana Calcutta ka len vua, vanlengpi 30000na a len laitak fung hong lut a, tua fung ka san leh, Siano koi ah tung ding? Aizawl Cholhna Hotel ah 103 ah. Aw, den ciang mi khan sawl ning ei ci a fung khia ziang. A fung a khiat te kei a zong kia. Ka fung pen a ki-switch off, airplane a kikoih lo, vanleng lim tawh a kikhak hi lo, a vek a power ka off. Aizawl ka tun uh takteh kong hong kikiu. Aizawl a mi siangthote na airport ah hong na dawn uh, pawlpite in. Hotel ah hong puak uh, nek le dawn ding teng simsak khit uh ciang amau thu ngetsak ciah uh. Ko sianu tawh thungen, thungen khit tak ciang a kisil ding a kithawi. Kong kikiu. Kei zong kong ka hon leh, hih a mittung en leng kei bang lian khat. A pil mel lo mahmah, talkok kiukeu. Talkok khempeuh a pil lo hang, mipilte talkok hamtang uh ahi ve. Tua khat hong pai, half pant khat tawh. Tua leh kei zong kong hong hopih thei pak lo ka hih ciangin, Reverend Pau Lian Mung i ni em? Ci. Kei zong, ka ni bawk. Amah zong, siam hong sa pha lo hiam ah, hong tampau nawn lo in ah, laidal check khat hong pia in. Kei zong tua check ka en leh, teng 100 le teng 50 sum hong kipuak mawk ahi ve. Tu dong kuang puak thei tuan lo. Tua fung e, kuang set zong thei lo. Zong a lamdang pen tua sum zong long kizang ta in ah kha tampi tak kiman ta ci phot o. Tuni a kong gen nop pen hih power ki-off sa phone pen a bang a cih leh lut mawk hiam? Tua zong thu khat ci lai o. Pi 30,000 na phone line om lo pi. Hia, Yangon le Kawlpi kikal i vanleng tuang pah pai ve. Pi 5,000 nangawn a zong om lo pi. Hi ei a ten pi 10,000 le a sang pen lenpih le pi 10,000 le 3,000, 5,000, 7,000, tua tan bek a lenpih. Huate pen pi 30,000 val. Phone line om lohna munah phone power ki-off na a phone lutsak a sum 150 hong puak thei pa in. Nang tungah man a lah nop khempeuh lak thei lua hi ve. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Bang hangin Pasian in hihte lak ding hiam? A deihna taktak pen Topa kilakkhia nuam. Nang tungtawnah man hih thei ci-a man kilakkhia nuam. Nang tungtawnah Pasian in bawl thei ci-a man kilakkhia nuam. Nang tungtawnah Pasian haksa lo ci-a kilakkhia nuam. Halleluiah. Hih lim pen en pak vo. Hua tengah a eng pen i leitung ahi ve. Hih i tuk lata ei omna. Hih a etna pen Mars pana a et ahi ve. Mars zu pana a et. I leitung hih bang kimu. A dom om lopi, a khai om lopi. Kei ka lungsim sungah om khat om inah, leitung pen a mong pen koi ahi tam maw ci-a a zong nuam. A mong tung lehang ka koi ci tam maw, ai ci suk veva tam maw. Scientist te i page khong ka et leh a gen khat uh pen leitung a mong ah a ciapteh khat uh pen Norway hi ci. Tua ciang tunung Norway ka tun cianga a mong san koi teng hi ding hiam ci pai nuam lua. Norway pen tu laitak July ci leng, tu laitak ni amau kiang khuamial lo. Sun tawh zan tawh khuamial lo Norway ah. November lam hong tun lektak leuleu ciang sun tawh zan tawh khuavak nawn lo leuleu. Tua cianga leimong khat i ngel ding. Tua le kong gen nop pen hua leitung pen a dom om lopi e. Tu laitak ei teng i omna mi tan 8,000 a omna bangzah gik ding hiam ci leh ta inn kiciang dawmsan lo ve. Tua teng a kilamna tawm bek kia tuan lo. Hih teng a van kumpi sungah hih bang a bawlung khat a om velval. Kua bawl hi mawk tua? Pasian bawl. Khuak tawh kingaihsut zo lo nate ah nang hong ihmusak a hong phong hiathiat den pen i Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin nisimin Topa nang tungtawnin hong kilak ciang, hong kilak ciang, ama i sep theihnate i khuak in tel zo lo hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin thu tom khat hong sawn nuam ing. Pasian in tu hun la, tu hun pen i gensa mah bangin nidanga kum 10 sangin tu sunga, tu kuma kha 5 sung bekbeka leitungah dipkuatna, siatna, na lamdang piang pen tamzaw hi. Leitung pen siat lam manawh a pai ding pen a teicia zaw hi. Ahi zong i mangngilh loh ding khat hong gen nuam ing. Nang pen leitung mi lo cin a, Pasian gam mi na hi hi. Leitung a ding siatlam manawh ding a, nang le eite gam hong nai ta ahih manin nang le kei khantoh nang hun hong tung ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin a sia toto ding pen leitung hi a, tua sunga hoihna tawh khang toto ding pen Pasian gam mite hun ahi hi. Hih thu mangngilh lo ding hi teh. Lai Siangtho sungah thuciam mi Abraham, Isaac, Jacob-te hun en ni. Tampi tak sim leng hun sau dei ciang, na na ciamteh unla, ken tomkhat i muh pak ding hong gen hi. Abraham le Pasian a kimuh khit ciang, nang le kei tawh kibangin thuciam mi a suah khit uh takteh, Kanaan gam sungah kial tung hi. Tua kialpi nasia ahih manin tawlkhat sungah om dingin Egypt ah Abraham paisuk hi. Abraham Pasian mi hi. Nang le keimah bangin a hunhun a kikhawm a Topa mai a zon laitak mah in kial tung a, tua kial hangin a omna gam khempeuh uh nakpi takin kiamsuk lam manawh hi. Tu laitak i gam kum 3 sungah i cih lian pen kum 30 kinungtolh ta hi. Kawlpi panin Taikua dong en leucin tuma kum 30 lai-ah i muh geihte mu ding hi uh teh. Ahi zong tuma kum 30 lai-ah om lai lote in bel bang thei mawk ding na. Matpungten tuaksuk paito, matpungten kisit. Tui manga i pate khat, mawtaw kham cih ciah i kawm mat tuaksuk. Matpungten a mat cih le man zong limin sawng tata gen suk ziahziah. Palik pa in ah a matpungten hong lak o. Gen leuleu, a nambat gen leuleu. A matpungten lak in a cih le amah pai. Kei a matpungten a cih dan tua hun tung ta. Taksa gam a dingin mailamah siatlam manawh lai ding. Tu laitak America bang, tu nua kong gen mah banga galpi a dia amau kiging mahmah, kial hong tung le zong kigin ding, kum 30 bang leitungah an om nawn loh le zong nuntak theihna in kiging uh hi ta leh, tu kikal sunga guahzu a, vanleng tualte le highway lampite tui dim zihziah a, mawtaw a teng a teng a, inn a teng a teng a, a kisuksiatte dal zo lo. Tuna lauhuai mahmah khat pen America gamah meimual gol mahmah khat om a, tua meimual kimah a om gamsa khempeuh tua meimual pan hong pusuakin hong tai-in ah, a gamla theithei ah phualtuan mawk hi. Vasa khempeuh, tua en zangsial i ci amau buffalo a cihte uh, mei a mul a sau mahmah. Ganhing khempeuh tua meimual pan kikhin uh ahih cianga America pen a kilau mahmah hi. Tua meimualpi hong puak kham mawk leh America gam seh thum suah seh nih maimang thei ding hi ci-a mipilte a lau mahmah. Bangzah ta in ah i kigalging zong eite tatnaina kanvala gimnate i kim i pamah tampi om hi. A thupi pen nang Pasian gam mi na hi a, leitung mi na hi kei hi. Halleluiah. Abraham a nuai-ah tua nu hangin amah in, tua nu a cih takte a zi Sarai, Abraham limbawl mahmah hi. Amah in tuu, bawngtal, latal, pasal nasem, numei pasem, numei nasem, lanu le kalaute a pia hi. Kial tung lua mahmah ahih manin ah nek le dawn bek tawh mi tampi tak sin puksia, kim le pam a buai mahmah laitakin Abraham khan cihtakin khang. Ute naute, tua laitaka Egypt a hau pen kumpipa hi. Kumpipa in ah Sarah hoihsa lua ahih cianga, hua kua hi a cih leh Abraham in ah ka sanggamnu ci. Tua hi leh kei hong pia inla, nang ka sungpa in hong om o ci. Tua hi ciah Abraham pen a sungpa ding hi mawk ahih cianga, Sarah zuthawl a piak nanga Pharaoh in a neihsa a lang zuthawl a piak. Abraham in Pharaoh kumpipa i neih a lang a man ngah. Zuthawl. A zuthawl man khit takteh a sungpa e, ama et nadinga letsawn mang khat pia lai. Pharaoh i neihsa a kikim pen, a kikimte sung pan a man phel khat ngah lai. Sarah lahiau. Kumpipan Sarah a dia inn hoih mahmah khat lamsak. A kiletthat masiah kua mahmah Sarah hoihsak lo. Kumpipan zong hoih lo. Bodyguard-te le nasem numei pasal na omsak zihziah in Sarah pen kumpipan bangzah zem a hiam cih leh a sam pana a khepi cin dong kham bekbek tawh zem hi ci. A kiten letthat ding ni hong tun ding, tuni bang letthat ding ahih leh tuzana Topa Pasian kurai Pharaoh kiangah pai in ah, mihaipa, bang hanga nang Abraham i zi pen laksak na hiam va ci mawk ahi ve. Kei a laksak hi lo e, aman ka sanggamnu ci hi, kei mawh lo hi a cih ciang Pasian in mawh leteh dan kong pia khin ta ding hi. Mawh lo na hih mana dan hong pia lo hi. Manlang takin ah pia kik in ci hiam? Na piak kei leh na gambup a pasal khempeuh maibang ding ci ta. Tua Topa tawh kiho sung bekbek a Pharaoh inn sungah a zi khempeuh cingman ci mawk e. Pharaoh lau lua mahmah ahih cianga a kiten a kiletthat ding ni vua a khanana khempeuh la bawlsa, gansial bang bekbek pen 1200 gawhsa. Abraham sam. Kei tawh la kiten khuan om lo ahih takteh nang tawh letthat kikna pawi khat hong bawlsak hi mai ning ei ci. Amau nupa letthatna bawlsak. Bang hanga ka sanggamnu hi ci hong khem na hiam a cih leh, hong khem keng, ci le sa ah ka sanggam hi mah hi. Ko sisan vai-ah kinai hi ung. Nang a thuk zaw nong dot loh ciangah nong dot tantan kong dawn hi, ken nang khem hi keng ci ta. Lawng vet lo. A piak cianga Sarah tunga ngun le khamteng sut ngaungau ding lah kumpi vai hi lo. A nasem teng tawh Sarah a dia a bawl inn tawh Abraham pia. Pharaoh in ah a neih khempeuh i seh thum suah seh nih Abraham in ngah. A hau penpa Pharaoh in seh khat bek ngah. Bang hun laitak hiam cih leh kial tun laitak. Hih program-te kua suai? Na kiangate hopih o, nang zong a va mak ka ti thin ni te ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Ul kim khempeuh kial a tun hang. Ul mi ahi nawn lo, Pasian gam mipa a dia na khem a hoih pen in bawl hi. Leitung bel sia toto lai inteh, ahi zong nang Pasian gam mi na lam kithei in. Pasian i kilakkhiat nanga teci na i lam kithei in. Pasian in a hih theih loh nate, a hih theih loh hun laitaka a hisak thei pa in nang le na khang a dingin mite in Pasian a hoihna in Topa nang hong tonpih ding hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, praise Him. Amen. Abraham i tapa Isaac hun ciangin Abraham hun lai-a kialpi banah tu-in tua gam sungah kialpi dang khat hong tung hi. Isaac hun ah zong kial tung hi. Kial nasia lua mahmah ahih manin leitung gim mah. Ahi zongin a nuai-ah a neihsa kibehlap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amah in tuuhon le bawnghon le innkuan mi tampi nei a, Philistine mite in amah eng uh hi. Kial tun laitaka hau cih taka hau. Kial tun laitaka khan cih taka khang. Tabawa san lo hi. Tua pen Pasian a kilak ciang tua bangin amah kilak hi. Nang le na khangah Pasian hong kilak ding hi. A pawlpi tungah Pasian hong kilak ding hi. Leitungte etteh dingin hong kilak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin i vom ding le i puak ding le i tonpih dingin Topa Pasian kilakna le amah tawh tonkhopna nuamsa i lungkim ding ahi hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Isaac tapa Jacob hunah Egypt ah a omna thu Jacob in a theih ciangin a tate kiangah bang hangin khat le khat ki-en en mawk na hi uh hiam? Kanaan gam sung kial tung ahih manin a hong pai dangte tawh Israel tapate an lei dingin a pai uh hi. Jacob hun ciang zong thuciam mi Jacob hun ciang, Pasian tawh sun tawh zan a kiho den Jacob hunah zong kial hong tung leuleu hi. Kial tung ahih ciang amaute adingin bei nang, sup nang lampi hi thei ding hi. I mangngilh loh ding pen amau pen thuciam mite hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in vai lamdang khat hawm a, 11na i vekin sim ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Faro thupiaksa bangin Joseph in leitang hoih pen Rameses leitang Egypt gam sungah neihsa pia-in a pa le a sanggamte tengsak hi. Kawl lai sung a paing pe ci, a paing pe ci takte kuama suhkik theih loh dinga mikram tawh pia ci. Tua mun pen koi teng hiam cih leh Goshen. Koi teng ai ta? Koi teng ai ta? Goshen hi. Tua mun pen hih tengah Rameses. Rameses cih khiatna pen bang hiam cih leh son of the sun. Ni i ta cihna hi. Khim zinga khuamial a lungkham a mangpalh laitakin Pasian in Jacob le khangguite adingin khuavak i tate neihsa phual a amah tungkik hi. A thupi pen bang ahi a? Mun hoih pen leitung buppi kial tung, amau innkuan Topa Pasian kilvahsak. A hi thei lo nate, a hih theih loh hun laitaka a hisak theipa tavuan lakte ahih manin nang pen Pasian kilakkhiat nang nei. Halleluiah. Halleluiah. Abraham, Isaac, Jacob-te Pasian kilakkhiatnate uh ahih manin. Tua ahih mana mihing lampang pan a hi thei lote amau a ding hong hihkhiat theihna in Pasian kilakkhia hi. Topa nong hopih ciat ta hen. Amen. Europe ah i va hawh ciangin, Europe ah yatkuat khat bang i pai leh tua inn yatkuat block khempeuh amau innte kipeh dimdiam a, tua block sungah i lut nadingin ah sik kongkhak om hi. Tua sik kongkhak i kan nadinga ei guak pai ding le password theih kul hi. Ahih kei leh i hawh nadingte in i pai ding a theih uh kul hi. Tua loin tua kong kihong thei lo hi. A zenzen in ah i lut thei phial zongin ah thu hoih lo khat a bawl ding hi leng i pusuah theih loh nading password nangawn amau computer tawh theng uh hi. Tua inn sung i va lut khit hangin i hawh nadingte inn kongkhak ah limtakin ah muanhuai taka IT computer lock tawh kikhak lai ahih manin kilut thei lo hi. Hih tengah kong gen nop khat om hi. Hih tengah kongpi lut nadingin password i theih kul a, na theih loh hangin lut theih nang khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh kei ka tunna inntekten tua teng hong lak ahih ciang thunget deih a hong paite inn ah phone set uh a, "Sia aw, minute 3 hun hong pia zo pak tam ka hun en. Aw, minute 3 lian ahih leh hong pia zo mah ning ei. Tua leh hong pai ning aw, hong pai pak vo." Amau hong pai hi. Amau hong pai a kongpi hong tun pen ko hih teng panin ah TV ciaciate tawh ki-en hi ciat lel hi. Amau tua ko ka et lam uh amau thei lo hi. Kongkhak hong tun uh tak ciangin password zongin kong hong dingin amau buai kul lo hi. Hih tengah amau hong lut theih nadingin ko hih teng panin kongkhak plug ken mek ziau hi. Tua hi leh kong a lulu a kihong hi. Tua kong hon le hon loh ding pen a taktak kei i phalna tawh hong pai ding uh ahih nak leh, inntekte phalna tawh pai ding ahih nak leh, amau kong hon ding pen amau buai kul lo hi. A hong ding pen inntekpa'n hong ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei pen Pasian kilakkhiat nangte i hih manin na pai nang lampi khempeuh ah kongvang khempeuh i kong tawh Topa Pasian in kem hi. Nang tua tawhtang den a thei luang Pasian in a kiang na tun ciang hong lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah a mite adingin na a sep ciang a thupi pen amah nang tungtawn a kilak ding hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Tua hi leh a tawpna lamah tuni Pasian mainuai ah i ki-ap ding dan hong gen nuam ing. Pasian a kidawk nangin thupi mahmah hi. Amah ei tungtawnah a kilak nuam, a deihna pen amah kidawk nuam hi. Nang tungtawnin Pasian kilang nuam, nang tungtawnin Topa kidawk nuam, Pasian in a damsak theihna nang tungtawnah kidawksak nuam hi. Halleluiah. Pasian na lamdang a bawl theihna nang tungtawnah man langsak nuam hi. Tua ahih manin Pasian nang tungtawn hong kidawk theih nadingin ah, nambat khatna, i mangngilh loh ding thu khat hong hawmsawn nuam hi. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah en pak ni. A lah nadingun. Pasian in ah bang hangah a vul thei lo a, Late 92 sim ciang a vul thei lo a, bang hangah Topa in bawl? Thupha khempeuh ngah a mavang daupai dingah bang hang bawl? A sep zawh loh dingte sem zosak a, a neih zawh loh dingte nei zosak a, mite thuak zawh loh dingte thuak zosak a, bang hangah tua bangin Topa in amah koihto a hiam cih leh, a deihna taktak pen Pasian a kilak nang. Bang hi ta? Pasian mite in a muh theih nang hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah na thuak zawhna in ah mite in Pasian musak ahi ve. Na hauhna in ah mite in Pasian musak ahi ve. Ei pen Pasian kilak nang. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Hih tengah thu khat hong hawmsawn pak nuam ing. En bo hiah. Sheba kumpinu in Solomon i hauhna le pilna a galzak ciangin a lungsim lawng lua ahih manin ah Solomon mu dingin hong pai a, kha tampi tak hong pai kul hi. A kiang hong tun ciangin ah a tungah sim lehang, Solomon aw, na thu le na hauhna le na pilna ka galzakte na kiang kong tun ciangin a langban lo hi ci, ka zakin a langban lo hi ci. Solomon i hauhna, Solomon i pilnate Sheba nu in a muh, kumpinu in a muh ciang ci, a sabuai-ah a an, a uliante omzia le a nasemte etna, a puante uh, a an piate le Topa inn ah a piak a meihal biaknate khempeuh Sheba kumpinu in a muh ciangin a lungsim bei hi. Cih ngaihna om sa nawn lo. Aw, hih zah a, hih Pasian hih zah a biak zawzen pen tua in ah Pasian lungngaisak hi. Topa na it ngaungauna mite na muh ciangin tua in Pasian lungngaisak ding uh hi. Halleluiah. Solomon i hauhna, Solomon in Pasian a itnate muhteh Sheba in a gen ding om nawn lo, mipil mahmah kumpinu in a lungsim bei hiau hi ci. Tua ciangin bang gen a hiam cih leh, na sungah, nang sungah lungdamin Israel kumpi tokhom tungah nang hong koih Topa na Pasian in thupha ngah ta hen ci zen hi. Halleluiah. Cikmah hunah Pasian min a lo ngei lo, cikmah hunah Pasian a bia ngei lo, cikmah hunah Pasian zong a awlmawh lo kumpinu in ah taya haw kul sese loin Solomon i hauhna, Solomon i pilna, Solomon i Pasian a itna a muh ciangin sawl kul loin Sheba in Pasian bia lian hi. Ute naute, Pasian kilak nanga Solomon Topan a hauhsak. Nang thupha hong piak leh, nang hong lapsang leh, Pasian tawh na kigamlat nang hi lo. Mite in, aw, Pasian tua zah a piak pen, aw, a tua ci ding mah ahi ve, a cih theih nang. Halleluiah. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci aw. Halleluiah, halleluiah. Pasian a kilakna. Na khasum a khan leh Pasian mite in a muhna. Na neihsa khan leh Pasian mite in a muhna. Na za khan leh Pasian mite in a muhna. Thupha na ngah toto leh Pasian mite in a muhna. Pasian le nang kikak nangin Topa Pasian in thupha mi pe lo. Topa in hopih ciat ta hen. Pasian kilakkhiatna dawntuah nang hih pen thupi hi. Topa hong kilak nak leh mihing i hanciamna i telbat zawh lohte Topa in piangsak hi. Ama sep ding hi ta leh ei lampang pan i dawntuah ding khat om hi. Tuni in ahih leh tampi gen kei ni in ah, mai nipi ah zop dingin ah koih ing. Tunung nipi ah i page ah lut unla, Pasian hong gente ngai unla, tua zomte tuni in, tuni a zomte mai nipi ah. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu pen serious a a om ding thupi. Kah lei kah banga i nek thei ding thupi. Topa in hopih ciat ta hen. I vekin ah i sim ding uh ding. Pasian i hong kilakna bangci dawntuah ding hiam? Nambat khatna ah i vekin, kote pumpi tung panin Jesu nuntakna a kilah theih nadingin hih ka lei pumpi nuntakna mahmah uh ah zong Jesu sihna bang ka thuak zelzel uh hi. Hih tengah ei Lai Siangtho sungah TDB in ah ka thuak uh hi ci. Kawl Lai Siangtho sungah sihna pan a thokik Jesu ka pumpi tung mahmah vong kilakkhia a, mite in amah a muh theih nadingin Jesu sihna nisimin ka vom uh hi. Topa Jesu a sisak zo bang hiam cih leh singlamteh ve. Bang hi ta? Singlamteh i cih pen bang hiam cih leh, Pa nangma deih bang hi ta hen. Singlamteh i cih pen bang hi ta? Pa nangma deih bang hi ta hen. Pasian in nang tungah hong suat singlamteh giksa in ah tan kha ken. Tua singlamteh pawkawma na pai pen na mai-ah guampi na muh ciang, tua guam na kanzawh nanga lei na hi pahpah hi. Ahi zongin giksa in na tan leh na lei ding cing lo ding. Singlamteh i cih bang hiam? Hong kisuan singlamteh. Pa kei deih bang hi leh hih tawh kipelh nuam ing, ahi zong nang deih bang hi ta hen. Tuni kiniamkhiat a thumanna pen na singlamteh puak hi. Halleluiah. Bang hi ta? Kiniamkhiat in na thuman zawhna pen bang hi ta? Na singlamteh puakna hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tate in ah, i nu le i pa in ah, ta aw, ka ta aw, tuni in tua ci kei zaw, tua ci zaw, nang ut pen hih lamah ut zaw. Ahi zongin na pa in ah, bawi tua ci zaw hong cih pen nang ut lawk zaw loh pen ahih manin tua pen na singlamteh puak hi. Pawlpi sungah zong tua bang hi. Nang tawh kisai dinga Topa na koih makaite in ah hong suat khat peuhpeuh thu mang sawm hi. Na singlamteh na puak zawh leh lukhu in nang hong ngak ding hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Kiniamkhiatna i cih pen mipicingte i lim ahi. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Pawlpi sungah kal khat in ah kikhop hun nei hi hang. Nipi ni pen thu-um mi khempeuh i kimuh tua hun hi a, WF te makaih hun om hi. Tua ni-a nang WF na hih manin va pai a, hong makaihte makaihna nuai-ah limtakin Topa mai na va kidawhna pen na kiniamkhiatna hi. Pawlpi sungah thusin nang khat a om leh pai vingvenga na tut hithiat pen na kiniamkhiatna hi. Tua in ah Jesu sihna a puan ahih manin nang tung panin Topa Jesu kilang den hi ci. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. A nihna ah vekin simkhawm ni. Goshen leitangah na teng dinga, nang le na ta le na tuuhonte le na bawnghonte le na neih khempeuh tawh nang pen kei tawh a kinai-in na om ding hi. Hong tung ding kialpi kum 5 om lai ahih manin tua lai-ah nang kong vak ding hi. Tua hi kei leh nang le na innkuanpihte le na neih khempeuh in zawnna na ngah ding uh hi, ci-in va ci un. Vaikhak hi ci. Kialpi laitakin kial lo a, keu hun laitakin nel a, mangbat hun laitakah khantoh nang thusim pen Goshen ah teng ding. Koi ah teng ding? Ci sin vua, Goshen. Topa in hong hopih ciat ta hen. Goshen. Joseph in ah a pa le a sanggam teng hih bangin vaikhak hi. Goshen leitangah na teng ding uh a, ci ahi ve. Goshen i tengah ngatsak ing ei. Kuansa kuan pei. Goshen cih pen a nai-ah kai cihna. Ci pak sin vua le. Yeah. Yeah, drawing near. A nai-ah kai cihna. Joseph pen Jesu kosa hi a, Topa Jesu in ah eite bang hong gen, hih kial hun sungah, hih lungkham hun sungah, keu hun sungah note ka nai-ah nong om ding uh a, keimah in note an lim pen tawh kong vak ding a. Halleluiah. Thu nihna ah Pasian hong kilakkhiat nangin ah i dawntuah nang step nihna pen ama nai-ah, Topa nai-ah i tun det ding thupi hi. Pasian nai-ah, thu khatin gen ni ci leng, Pasian maipha sungah i tun det ding ahi. Amen. Amen. Tua ciangin kikhopna buk sungah thuciamna mai nang tawh i kituahna munah tuate na koih ding hi. Topa Pasian in ciangkhut 12, nam sawm le nam nihte tangin nam khat pan ciangkhut khat ta hong pai unla, Levi suante tangin Aaron i ciangkhut hong la inla, biakbuk kikhopna sung thuciamna mai, thuciamna singkuang mai, nang tawh i kimuh detna mun, Pasian in ei tawh a tawntunga mipite tawh i kimuh detna mun pen hih biakinn le a maipha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tengah nong paipih ding hi ci. Keima mai-ah hong tung, keima kilak nangah ka teel ciangkhut sel ding, mom dingin ah gah ding hi ci. Ute naute, Pasian ei tungtawn hong kilakkhiat nadingin i dawntuah nang kal nihna ah Pasian maipha sungah kidiah den ding hi teh. Halleluiah. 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 Khualzin hi leh i khualzinna Pasian maipha om hi. Inn ah na innsung Pasian tawh na kimuh detna mun om hi. Kikhop nite ah Pasian tawh i kimuh khopna mun biakinn om hi. Pasian maipha ah tung hamtang ding hi teh. Tua ciangin tua zan khat sungin ah ciangkhutte hong koih uh a, zingsang ciangin Moses a va pai leh Aaron ciangkhut kum 70 val a keu a sisa hin theih nang a om vetvet lo ciangkhut Lei tawh kimat lo, tui tawh kimat lopi-in selkhia in, ngumin, palhin, pak a, almond gah gah mawk hi. Pasian hih theihna kilakkhia hi. Koi panin? Maipha sungah. Tuni Topa kilak nangte hi a, tua kilakna dawntuah den ni. Kiniamkhiatin nisim na hun na zangin Pasian maipha tawh kipelh ngei ken. Halleluiah. Pasian in nang hong khangsak ding hi. I vekpi in dingto in tuni i Pa tungah thu genkhawm leng. U Thang.